Ok, nyob zoo na cov kwv tij na, hnub no ces uas kuv rov qab tuaj saib cov ua dag ua zog thiab ua liaj ua teb na. Cov dej pom no tuaj ntsuab vog lauj, nyuag taum nyuag kua txob tau mus mus kev puag tim yawg kuv txiv. Ho uas tom no mas yog kuv tsev neeg os. Nej saib uas hnub no mas lawv tuaj npuj cov pas no tag nrho, ntau li ntau phav phav tus xwb. Tej no mas yog tsis ntiav zog mas ua tsis tau li na, kuv qhia li na. Phav phav tus xwb na. Puag nram dawb vog rau puag saum nram ub ntau li ntau. Ntau tuaj qhov tag, ntau tiag tiag li na, cov no cov nreeg taum. Peb Hmoob lawm nyob tau roob hauv pes na, kuv qhia nej na. Nej tsis paub xwb os, teb chaws no mas xyoob thiab ntoo thiab kav theej mas muaj nuj nqis tshaj plaws na. Ib tug nyuam pas ntoo ntag na, tuav nkaus li kuv tuav ntag na. Lawv muab npuj ua nreeg taum thiab ua nreeg ub nreeg no na. Mas kim tag tag li na, kuv qhia nej na, kim heev. Ib tug no 3 dollar. Yog koj mus yuav cov lawv dawj pov tseg lawm ces ib tug 1 dollar tau thiab. Ho yog koj yuav cov tseem zoo li cov kuv cov no ces ib tug no yog 3 dollar. Ib tug ntoo txog ib tug ncej no 3 dollar. Tus niam tais no nws tuaj ua zog rau kuv no, nws coj ib lub pob tawb no tuaj, kuv xav tias ntshe yog nws thauj ib tug me nyuam ab tuaj no, tuaj txog no tsis yog, yog nws thauj ib co hlau xwb. Nws thauj tau ib co hlau txawv txawv tuaj ua hauj lwm twb tsis yog kuv thiab, nws thauj tau tej rab hlau txawv txawv tuaj kuv coj nej mus saib. Nws rab hlau na, muab coj mus ua nroj nej saib muag. Nws rab hlau no mas nws ua, yog ib rab hlau txawv txawv tsis zoo li peb Hmoob cov hlau zoo no na, nej saib no zoo no. Ces ua nws kuam nroj no yom, nws coj los kuam no, haib thiab os, zoo thiab os, haib thiab os ne. Txhuam tsuag tsuag li no ces nroj tas thiab no, haib kawg thiab lauj, puas yog? Kuv ces kuv txhav txhav ces kuv twb tsis txawj ua teb os, tab sis cov niam tais no tuaj ua coob coob rau kuv ces nco cov niam tais Hmoob Nplog thiab nco cov niam tais uas Hmoob Thaib thiab uas cov niam tais Mev ne, lawv mus tsev tag, nco lawv kawg thiab. Kuv txiv laus teb tau 30 tawm xyoo no mas yeej yog muab cov niam tais no tuaj pab nkaus nkaus xwb na. Peb cov xyoob ntoo nyob peb teb chaws Los Tsuas na, peb teb chaws Thaib no peb tuaj saib kom muaj nuj nqis heev na. Nej pom cov ncej kuv hais no na, ib tug no yog 3 dollar, 10,000 tus ncej ces yog pes tsawg txhiab dollar nej mam li ua lej na. Muaj nuj nqis tiag tiag, xyoob ntoo teb chaws no ib tug nplawm kav theej uas ntev ib dag xwb yog 30 dollar. Puas kim thiab? Nplawm kav theej lawm, yog tus nplawm kav theej ntev ib dag tawm se koj mus yuav ntawm tej tsis tau 2 dollar 3 dollar lawm. Teb chaws no kav theej muaj nuj nqis npaum li ntawd, tab sis kuv los txog tim Nplog teb Thaib teb no peb saib tsis muaj nuj nqis li. Ho cov ntoo no na, ib tug me nyuam pas ntoo coj los txhos li no yog 3 dollar, kav theej mas yog 10 npaug 30, ces xyoob ces kim tshaj thiab, xyoob ces yog 10 dollar thiab. Es raug nyiaj pes tsawg? 3 dollar ces raug 100 lawm, 100 tawm nyiaj npaj lawm, muab xam nyiaj Thaib no puas yog? Es saib xyuas, saib xyuas tej xyoob ntoo thiab tej uas nim no uas dab tsi ne, kav theej thiab tej xyoob tej ntoo no kom muaj nuj nqis na, cog ntau ntau qaum tsev qab tsev mas los. Kuv los txog tim nej zos nej tsis cog li, muaj ib nrab tseem muaj nyiaj ntov lawv tseem muab ntes thiab, yuav ua cas ua neeg nyob, cov yawg peb ua neeg nyob. Peb nyob Amelikas teb kiag ntag na, mas peb yeej ua txhij ua txhua. Cov yuav mus ua teb saum roob los mus, cov yuav ua teb nram tiaj li peb ua no los ua, cov ho yuav ua dab tsi los ua, ua hauj lwm los ua. Kuv ces kuv ua hauj lwm tau 20 xyoo os, kaj xiam kiag retire na. Tseem hluas tab sis mas retire lawm, nyoo lawm, yuav li ntawd xwb tau lawm. Es xub los ua kev lag kev luam, ua liaj ua teb ua qoob ua loo li no mas nws ok dua. Rau qhov kev ua qoob ua loo li no no ces koj muaj lawv dab siab dua koj ua hauj lwm. Koj ua hauj lwm ces koj tau li 1 dollar, tab sis yog koj ua liaj ua teb li no thiab koj ua lag luam txhob ua liaj ua teb ua si, koj ua thub lab kis na, no produce xeem khab na. Ces cov nej pom no mas yog taum na, peb phaj li taum muag nej pom taum no na. Ib thawv taum no tsis tau nqi kiag twb yog 35 dollar. Ces ib hnub no na, ob tug tib neeg de tau 40 thawv, de tiag tiag, yog ntau npaum li no mas de tiag tiag. Ntau li ntau de tiag tiag, ib hnub no tau 40 thawv, Ces nej mam nej lej, ib thawv no tau 35 dos. Tab sis tam sim no rau lub caij kiag no no ces ib thawv no tau 40. Ces hnub puav ntawd na lub 7 hli ntuj mus ti nkaus rau lub uas 8 9 hli ntuj ntawd ces peb de li de de li de de li de xwb ces neeg tuaj de ces lub tiaj no ces ib tiaj ib tiaj no tam sim no no ces uas kuv cov zog tseem nyob tom no, nej ntsia tom no, lawv tseem ua zog tom no. Leej twg nyob ze tsis muaj zog ua no ces tuaj na. Kuv yeej muaj zog rau neeg ua txhua hnub li na. Puag tod na, cov niam tais tom no tseem ua zog, cov yawm txiv no tseem tuaj ua zog coob coob tom no. Dub vag puag tom no ces yog cov ua zog tag nrho tib si. Kuv muab thaij ua ib qho video rau nej saib hais tias peb ua neej li cas nyob teb chaws no. Yav tag los kuv tseem ua laj ua kam nyob rau hoob kas hoob kaus xwb no ces yeej mam thaij hauv rau nej saib mas tab sis nim no no ces kuv tsev neeg ces peb ua teb loj, peb ua teb loj ces kuv tso teb rau nej saib me ntsis ua ib qho chaw tshua es kom sawv daws pom hais tias nyob Meskas teb los ua dab tsi los ua noj sab no puas yog? Ua laj ua kam ua txaus lauj, ua hauj lwm company los ua txaus, ua hauj lwm rau ua nim no ua kev lag kev luam los ua los khaws qhib tab laj qhib txhij qhib txhua los ces yav muaj hnub nyoog no ces rov qab los nrog tus laus lawv ua liaj ua teb, rau qhov tus laus yuav so tus laus ua tsis yeej ne. Ces rov qab los ntiav tib neeg ua liaj ua teb, rov qab los nyob li no rau qhov txhia qhov chaw tej ub tej no na. Ces muab tsom nej saib me ntsis li no hais tias peb khwv khwv kawg thiab tab sis mas cov lag luam taum no yeej zoo yeej tau nqi qhia nej os. Pab mam li ib dag tawm ib tug ncej lawm es txhos li ntau npaum li no mas tsaus nti rau puag nram tib si na, puag nram ub nram yog tag nrho na, 5 mus rau 10 phav tus ncej na. Tsis yog ib ob puas tus ncej li peb Hmoob ua, txhos cov no mas txhos txog phav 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 tus ncej xwb na. Ces yus los yus twb npuj tsis tau thiab, koj tau ntiav cov Amelikas muab zog tuaj npuj xwb. Ces koj ntiav Amelikas tuaj tam sim xab maim no mas lawv muaj tsheb npuj lawm, lawv muaj ib lub khab cav, es koj muaj lub khab cav looj kiag saum no xwb ces koj npuj tuaj tau lawm. Ces koj cia li npuj xwb ces nrov ntij nthaj ntij nthaj tib pliag xwb ces tag nrho tsheej tiaj li no li thiab. Ntau mus no tsis yog tsawg tsawg, ntau tag tag li na. Ok, nej cov tsis muaj zog ua ces npaj na, npaj nyob nyob tau caij hu rau kuv. Tuaj npaj lub 7 hli ntuj no ces tuaj nrog kuv ua zog na. 55954001260 no ua tsaug na. Nej cov ho yuav vaj yuav tsev, yuav ua lag ua luam lauj, yuav av ua liaj ua teb lauj, ib yam tej no lauj, lossis yuav vaj yuav tsev no los nej hu rau kuv tau tib yam thiab. Kuv yeej ib tug neeg uas los mus ua real estate short sale thiab wholesale tib si thiab. Ces nej yuav liaj yuav teb li no los tau, yuav tsev los tau, hu rau kuv na, 55954001260 ua tsaug.